mama kandung rasa tahu be rusuh di badan. Sajak dia lain di rantau orang di sinan mande menggadangkan Allah dan coba pulang ke kampung indah saelo nanden bayangkan. Badan barasa dagang menumpang manai mandai laden sampaikan kabake mama nan satapian came pusaka nakal dibagi rilayo mama membuang kami dan ganyu taga yo kanan langang elok bakubur di rantau orang pado menanti pado manyeso badan buatku. Sinan mande menggadangkan Allah dan coba pulang ke kampung indah saelo nanden bayangkan. Manai mandai laden sampaikan